Komandante Jerál PNTL nomeia Superintendente Xefe José Soares sai Komandante Operasaun Nasionál. Serimónia tomada de posse ne'e realiza iha segunda-feira, loron 3, fulan Abríl, tinan 2023, iha Caicoli, Dili. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, fó posse ba Superintendente Xefe José Soares sai Komandante Operasaun Nasionál, ne'ebé uluk lidera husi Komisáriu Polísia Pedro Belo. Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa husu ba Komandante Operasaun foun ne'e atu prepara ba efetivu sira no tempu badak bele fó sai planu operasaun ba iha munisípiu sira. Fó atensaun ba Komandante Operasaun foun, tanba agora ita tama hela ba iha tinan polítika nian, ne'ebé mak liur tan husi kampaña eleisaun nian, eleisaun, entaun ita fó atensaun ba Komandante Operasaun para atu nune'e bele preparasaun ba efetivu sira, depois servisu hetan mós informasaun husi parte servisu informasaun nian, komandu munisípiu sira-nian, para atu nune'e iha tempu badak ne'e ita bele. Tinan 2023, hanesan tinan polítika, no esforsu ne'ebé komandu anteriór halo maka fó ona formasaun atualizasaun ba polísia sira iha munisípiu, nune'e mós iha nasionál. Ba iha kampaña ninian, atu nune'e ita bele asegura atividades de kampaña husi inísiu iha kapitál Dili, nune'e mós munisípiu sira, atu nune'e bele la'o ho di'ak. I atividade sira la'o di'ak, la'ós ita fó fiar de'it ba iha Polísia Nasionál Timor-Leste mesak. Tanba rai ida-ne'e faz parte ba ita hotu, entaun komunidade sira sosiedade sivíl, parseiru tomak, iha obrigasaun, hanesan sidadaun ne'ebé mak di'ak, atu koopera ho autoridade seguransa, atu nune'e ita bele kria situasaun ne'ebé mak nakonu ho trankuilidade, hakmatek, nune'e bele fó espasu ba No ba oin Komandu Operasaun sei halo planu ba atividade kampaña nian, hodi asegura atividade kampaña hahú husi kapitál Dili no ba munisípiu sira, atu nune'e bele la'o ho di'ak. Reportajen Celeste de Jesus, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.